Kardon dolmale pinya beta long peneli thare monusengti non beta ang ton pen arju ponek tha Karbengong District Congress Committee Rapchari Asong Pen Herangki Amar Kami PSL Court kajetok along Article 244A pacun ponang dipusi pon Chinthong MAC constituency ke parlo lat marleng ang nam ajo chomang akhayatum aron repen hemrit nahikim Nijang Karbengong lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo lat marleng ang nam ajo chomang akhayatum Meghalaya Janjai Hills pen bangsi Khat minri Karbi langpi parai arong along aron repen hemrit kachikim Lat marleng awar along le adang chiri pharu nerkep anda koji Karbengong Mas Council pen ingnam raikam asai khiatum kelang kepang treve ajok bangso angnam along pen ajo wangsi thengpi kahungpon atrak puta tebok terai kidotu napachidun jongsi Karbengong Mas Council pen ingnam raikam asai khiatum thang asai ka dengpon pe polotang pe rathur paksi aron repen hemrit kikim anta mekai dan etji pusi terangti angnok napachidun Chinthong pen dorsing karang report Karbengong News non ini gitu lakha ke thom Chinthong constituency arlo se jolo la sordim la kamen lat marleng posi thangklong lo la so lat marleng la ke karbiarong binong lo ladak Chinthong constituency arlo ke chidai clock la ke Janjai Hill la so long se jolo sistem eda irrigation migrant hawar ka prek pen ke bang la son se nili tumang theklong dak nang ko humri long ne di nang sitong nun si la so long ne di kapachini pon kang tung lain lo ladak non ne di Karjiponong ateng polote don sarkem narkep dul pola sinon malom sopon ne didak ne tumolong wang rapel ajar potom hanar juponji alang le tum ko pipi se dak thek dunong ma padak ke don kan anu ma ko pipi se dak krem ke dambo ma kumara authorize mate authority kumara hukuman se dak nang dolong mala so pathak se merang le tum han prata kon pachini ponji phan se nili arjipon humri ladak nil tum non ke dobom la kerat marleng hawarlo lapen ladak Hawar hapat mate ingnam rai komasai piatum se putum se tame ladak nang kahumri re lapen methang akam ke siklem kle dirti siklem kle lapen nilitum penangan pinis tame raso ingnam ardo lutlo hogwaya boyang se theklong lo lapen non lahai ke do proka hem se tame hang aron ave pin pen hawar nang pe rason se man lo lapen ka preka hawar pen sinon ladak nang chikim nang cerak lo lapen batai se tame rong asu tum nang chingwai lin pen ki phlung lo la pen me ke lo phrang sitame setalang litum patoite pen non pusitame nang kim nang rak bom lang non don serkep ke bak dolo non lahayan lo hemta la se la so puthak council atum poson sigi puima la pen non rat chari pon bom ka hai tulira bong hang fan sitame la bang so border issue mate la so hawara phan un an lap tong selu tong sekot la pen nang cherap dunia phan se ak hai CM tulira bong hang same nilihin pen tuning ridun lo lapen ladak local EM ilitum akaha EM prodip rong pi sitame labang so puthak hang nang thangnat nang than dun deret lapen hawar hapat ke silang lepen ajok silang latum nang pet bom lo lason hawar nang klem bom bang bom non hiti komi pustame lang litum nang rak bom bang bom nang pu bom lo lasil labang so puthak tong selu tong skot pen action ke anie phanse nilitum hin pen nang tuning ridun ladak naranarleng hawar pukelage revenue village lo lapen ladak kene khadak kepet kacethan mate map along ki pige bang ke lake ladak karen hai hui lapen askim ason amung astame ladak lo seta ladak ke la hello rat marleng hawar lo ladak ke thangnat apita belang innam saide lang labang so puthak litu mai local prodip rong pi labang so ke income lan ta chior theklong lelang lapen ladak ke mi lang ave lapen ladak ke ingting ku hawara son sinangman lapen ladak aprang ni pali tum dolo lapen ni pali tum apana bang Latum bang citrek joy lo la pense latum laga citrek alo got pena bang latum cuma ngatuma bang ke kam nang ciok dun si hawar nang tibor iya son mandet lo Karbengong District Congress Committee Rapchari Asong Pen Herangki Amar Kami PSL Court kajetok along Article 244A pacun ponang diposi ke pon Karbengong District Congress Committee atum pen pini methanga sai hemalok herangki amai hapon bangso herangki amai ke phanang kok atheke KPLT PDCK UTLA KLNLF Risinkot Asong atum Gov of Assam Gov of
India ang bok monsan kidoji apan lamam ka cetok along ajak dingkluiden Karbi arat akar I article 244 esi cetok ponang jiposi Karbi Anglong District Congress Committee rakchari asong pen kihang kadepon Athe Ladakh Autonomous State le kilong pe kaching thur amo an kit nang don lapo lasi kedo an resim kang tang kiot asong akan kachuning lipon lapen Gulf of India Gulf of Assam atom article 244 e pachun pon poposi kihang padopon posi herangki amai lang Karbi Anglong District Congress Committee Don Maipu Roton Ingti Dr. Mongwerong P APCC spokesperson Chonbang Daniel Ingti Secretary Atom Pen Ninjipon News Desk Report Karbi Daily News Nona bakke lagi hangalle abe wasane tum pulo beside 244 e bugar ke ala daksika do kumi implies la pena par banke last option ho je 244 e hote binang anitu choklem ke chodam puno rat kanabar side ki puno power puno itu ada hak long ko ala so taxi itu choklem lo hote rat tame abar side ko kecing puri pan tame itu lan se pangkang silong lalu ni alapan democratic institution have respect honor alang yang si itu a constitution have respect lapan honor lo pelote jitu itu democratic process bangke timely gusan si namai gusan si nama that means every election in whichever level si kami adi appointment si kontak nam po ada tum kangwai jitu a government sarkar se kadana lagi nang power ke doling si tangka paisa pe ha manipur ha goa son nam thatan program son practice avida nahi munit tu makang wai sarkar se nahi asini tu pu bangke election bangke timely si donang timely kan si conduct si kado kabe government process se kam dana Don Marley Pina beda bagla pansere ponek ceklo domi thakme kadom